See on omaette täiesti uus kogemus. Я как бы тоже стараюсь на протяжении всей беременности думать о том, что это не мой ребенок, ну как бы я только как инкубатор. You are like perinatal nanny, like babysitter, but you sit with baby not in the room, you sit with baby in your abdomen. Mida teha siis, kui endal ei ole kuidagi võimalik last kanda ega sünnitada, kuid soov selle päris oma väikese inimese järele on niivõrd suur. Kaks noort eestlast, Daisy ja Erlend, teavad seda omast käest. Radar külastas neid veebruari lõpus ning nüüd kohtume taas. Seda korda Tallinna lennujaamas, et mõne lennu ja paari tunni järel jõudu Ukraina suuruselt teise linna Harkivisse. Kohta, kus see kaua hoitud unistus lõpuks tõeks hakkab saama. Seda aga surrogaate ema abil. Vahepeal saja peale on toimunud palju, on tulnud palju tagasisidet, nii positiivset, rohkem positiivset, vähem negatiivset. On tulnud toetuseid, suure aitäh kõigile, mis on toetanud. Kui Radar Daisy ja Erlendi loost esimest korda rääkis, pöördus nende poole palju paare, ka Eestist, kes sarnase kadalipu juba läbi olid käinud ja surrogaate ema kasutanud. Ja neid on päris mitu. Kuigi inimesed on noori nõu ja jõuga palju aidanud, nad on läbi lugenud kümneid ja kümneid lehekülge erinevat materjali ning Harkivi kliiniku juhatajaga pikki Skype kõnesid pidanud. Tekitab eesootav siiski veel ärevust. Milline see tunne on? Hetkel veel on hea. Eks see närv tuleb kindlasti homme hommikul sisse, kui me kliiniku poole minema hakkame. Aga miks see närv üldse sisse tuleb? Kas ikka kõik analiisid on nii nagu nad olema peavad? Ikka väike närv on sees, et äkki miski asi on selline, mis jälle ei sobi või... Võivad öelda ei juhul, kui meil on rasked haigused, mis... Ohustuvad nii last kui siis kandjat. Jah. Aga olete teie valmis ka selleks, et enda rakkudega ei õnnestu, et peategi kummagi siis doonori võtma? Ma arvan, et ikka. Arvan ikka, kui me juba asjaga pihta hakkasime, siis võidub lõpuni. Aga ma arvan ikka, et meil on kõik on hästi hea korras ja ikkagi õnnestab. Muidugi on. Esimene samm tuleb teha ja hirm alla neelata. Daisy ja Erlend küll aimavad, ent ei tea siiski täpselt, mis neid siin Harkivi äärelinnas asuva Feskovi nimekandva kliiniku kõrge aia taga ootab. Sellest kunagi vaid viljakusravi kliinikuna töötanud pereettevõttest on nüüdseks saanud koht, kuhu oma tee on enne Daisyt ja Erlendit leidnud ka paljud teised eestlased. Selle kliiniku ja surrogaatemade abiga sünnib nüüd iga kuu 5-20 last. Hirmul ei ole aga aega tekkidagi, sest kliinikus jõudes haarab noored koheselt enda valdusesse nii-öelda manager, kes hakkab neid ühest kohast teise juhtima ning veendub, et kõik asjaajamised tehtud saaks. Esmamulja on positiivne. Ikkagi kõik paduri majandus tehakse ära ja välja tehti isegi kaustik, kus siis kõik meie Radaril on ainulaadne võimalus näha lähedalt, milline näeb välja kliinik, kus paarid surrogaatemade abil lapsi saavad. Nagu öeldud, siis Daisy ja Erlend ei ole siin esimesed eestlased. Esmalt tuleb aga kontrollida, kas Daisy ja Erlend üldse sobivad vanemateks ning kas selleks saab kasutada nende endi seemne ja munarakku. Nende tervist kontrollitakse peensusteni, nad käivad erinevate arstide kabinetides ja jagavad seal topside viisi vereproove. Minust ei jää mitte midagi alles. Et verest kogu vajalik info kätte saada, tuleb olla tunde söömata. Ärevus ja nälg käsi käes teevad oma töö ning topsikute kaupa võetud veri viib Daisy korraks rivist välja. Pikalt end koguda ei saa, sest erinevaid proove tuleb anda veel. Close here in order to show that it's busy. Okay. Good luck. Väike söögipaus ja arstide vahet jooksmine jätkub. Pikk päev tuleb täna. I hope you drink your coffee. I invite you to see the doctor.
Taisi Erlend kohtuvad kliiniku omaniku, professor Aleksander Feskoviga, kes on meeldivalt üllatunud, et kliinikus nii noori ja endas kindlaid inimesi näeb. Hello, Aleksander, Erlend. Erlend? Yes. Aha, okei. Okay. Ah, hi. Hi, what is the name? Daisy. Seejärel tuleb aga uurima asuda, kas Daisyl on piisavalt ja hea kvaliteediga munarakke, et neid tulevase lapse saamiseks kasutada saaks. Так, and this we will use sperm of Erlend. Doktorid paneb peidi muretsema, et Daisy on sündinud emakata. Et välistada selle ning muude võimalike haiguste kandumine tulevasele lapsele, soovib ta teha väga põhjalikud geenitestid. Your previous plan, we will plan to investigate you and you both especially of 700 different genes. And in your situation for exclusive this genetic problem in your future child, we must do investigation both you. And if we found it, the problem in this genetic, we must to test in this embryo. Dr. Irina, this is your treatment doctor, Erlend, and Daisy. This very for reproduction area, very young couple, yeah. See on lause, mida Daisy Erlend kuulevad kõigist kabinetidest. Nii arvab ka viljatusravi arst, kes ei näe põhjust ootamiseks ning soovib alustada kohe Daisy raviga, et seejärel temalt munarakud võtta. Kuid juba paari kohtumise vahepeal kuulevad Daisy ja Erlend uudiseid. Ka Erlend vajab veidi ravi, et viljastumine õnnestuks. Kas ta ise ehmus ära? Selle peale, et te ei tulnud just kõige positiivisemat uudist. Aga väga kehva ka ei tulnud. Ei ole hullu. Pikalt pole aga aega sellele mõelda, sest noored võtab ette end doktor Annana tutvustav uroloog. We came here to have a child. Mm-hmm. Stressavõi faktor mõne kult. And what about stress? A little. How many years are you together still? Doktor ei näe muretsemiseks põhjust ja kirjutab välja portsu ravimeid, mis peaks kõik järgmise kuu jooksul korda tegema ning plaane see sassi ajama ei hakka. Just kui kõigest sellest veel vähe poleks ning pea juba protseduuride ja inforohkusest ei kärsaks, siis kohtuvad Daisy Erlend ka juristiga, kes annab nõu, kuidas toimida pärast lapse sündi, et ta võimalikult kiiresti Ukrainast koju viia. Let's introduce myself. My name is Aysia. I'm a lawyer. Nice to meet you. Hi, Erlend. Nice to meet you. The documents for registration from surrogate mother, I will prepare with surrogate mother in the notary. And from you, I need to, on the moment of the registration, the original of your passport. In the Ukrainian birth certificate cannot be any marks about surrogate mother, mm-hmm. only your names. Mm-hmm. And after the obtaining the birth certificate, we will start to prepare all necessary documents for your embassy. Kliiniku jurist lubab, et probleeme ei teki. Dokumendid saab pärast lapse sündi korda ajada 2-3 nädalaga ja kõik lapsed on Ukrainast koju pääsenud. Eesti on selles skeemis üks lihtsamaid riike. Estonia is not difficult countries. They're not difficult embassy because for Estonia embassy we don't need prepare a lot of documents. We have a standard list of documents and during 5 years there's a list didn't change. Nagu rääkis ka jurist, siis lapse sünnitunnistusele läheb emana kirja Daisy ning isana Erlend ning surrogaatemast pole seal jälgegi. Seetõttu sõlmitakse surrogaatemaga ka palju lepinguid. See on pregnancy agreement, eks siis meie ja surrogaatema vaheline. Et ta hoidub kõiksugustest alkoholidest ja kuritegevustest ja mis võivad last kahjustada. Et ta sündides loobub sellest lapsest. Ja ta ei tule seda kunagi ka nõudma ega midagi, sest tal ei ole õigust geneetiliselt. Ta ei saa tõestada enam midagi. Mis ta veel lubas? Aga muidugi siin on ka vastastikku, nagu, et meie lubame, et me ikkagi nagu
pärast ikkagi võtame selle lapse ja jäta teda nii-öelda selle lapsega kuskile siia kliinikusse ja... Kuidas on aga plaanis surrogaatemaga raseduse ajal sidet hoida? Mina eelistan pigem mitte suhelda üldse. Siiski... Aga miks? Tea. See on... Eks seda ma arvan rohkem mõtlemist ja siukest rohkem... Äkki kui asi nagu juba rohkem peal on või leipahjus on või, et siis võib-olla mõtled jälle teistmoodi. Radaril on seda kõike võimalus küsida ka surrogaatemalt endalt, täpsemalt 37-aastaselt Tatjanalt. Miks otsustas ta üldse seda tegema hakata? Radar jälgib kahe noore eestlase Taisi ja Erlendi teekonda Ukrainas, Harkivi linnas asuvas kliinikus, kus soovitakse surrogaadi abil laps saada. Muuhulgas on meil võimalus vestelda juba surrogaatema olnud 37-aastase Tatjanaga, kes seletab, miks ta seda teeb. Очень заинтересовалась этим предложением и начала рассматривать. Ну, как бы решила для себя, что это выгодно для меня и выгодно, наверное, будет для родителей, которые мечтают об этом и которые не могут иметь детей. И почему бы мне не помочь им? Они, соответственно, могут помочь мне. Ну, на самом деле, мне нравится. Ну, это как бы тоже такая своеобразная работа. И мне, на самом деле, доставляет это огромное удовольствие быть беременной. Я горжусь этим, я хожу... положении, я чувствую, вот как бьется ребеночек, потому что я когда-то тоже хотела еще иметь детей, у меня есть еще один ребенок есть, и я еще хотела иметь своих детей, но так случилось, что у меня их нет, вот, и я сейчас могу осуществить эту мечту, как бы подарить ребенка кому-то, ну и еще раз испытать вот этот момент, когда я вынашиваю ребенка. See on oluline põhjus, miks Tatjana on asendusema olnud, kuid mitte ainus. Второй момент, конечно, это как бы финансовая часть, потому что мой ребенок растет, и я как бы не имею достаточно денег, чтобы дальше продолжать воспитание его и образование. То есть, ну, как бы это будет помогать мне дальше продолжать его развивать. Учить, потому что образование это дорого. Tatjana sõnul on tema ema otsusega väga rahul ning toetab naist täielikult, kuid on ka teisiti arvajaid. Ну, как бы моя семья не вся знает об этом, некоторые только люди из моей семьи, поэтому ну да, люди не все, конечно, за. Вот, ну, если честно, мне как-то все равно, что думают другие люди. Главное, что я думаю об этом. И то, что моя семья меня поддерживает, это очень тоже хорошая поддержка. Tuleme tagasi Taisi ja Erlendi juurde. Esimene päev surrogaatia kliinikus on läbi ja maksta tuleb ka esimene arve. Kaks tükki lausa. Kõik, mis meile täna tehti juba praegu. Kui palju siis kokku maksma läks? 58 000 kohalikku. Umbes täpselt 2000 eurot. Esimene arve toob ka reaalsuse. Surrogaatlus on kallis ning selleks vajalikud 50 000 eurot ei ole neile endiselt koos. Puudu on veel palju. Puudu on veel väga palju. Meil on olemas laias laastus esimese ja teise makseraha, mis siis on ligemale 20 000 eurot. Ja siis puudu on järelikult veel 30 000 eurot. Aga kui ei alusta, siis ei saa edasi liikuda kuidagi. Tuleb alustada, tuleb tööle edasi käia, tuleb vaeva näha. Nii siis, nagu noored optimistlikult ütlevad, oluline on asjaga pihta hakata. Esimene päev kliinikus on õnnelikult üle elatud ning varasemad kartused on osutunud hoopiski positiivseteks üllatusteks. See on oma, et täiesti uus kogemus. Ei tund selle pealegi, et jah. Hirm oli suurem. Kartsime räpast ja koledat kliinikut, aga tegelikult tulemus oli hoopis teistpidi. Et kõik on puhas, tore. Inimesed on sõbralikud, räägivad inglise keelt. Kui ei räägi, on meil tõlk.
hästi abivalmis. Hästi abivalmis. Toetavad. Pigem on see et tissand, et see, just, see hakkaski toimima juba, et me oleme siin ja me tegeleme sellega ja pigem see, noh, see võib olla stressilangus natuke, samas jällegi Uus stress. Kõige infoga. Ja. Nüüd on reaalsus. No just siin enne, kui me siin istusime, siis me ka arutasime seda, et järgmine aasta oleme juba kolmekesi siin, kus me vaatame oma pabereid või midagi sellist. Kiire tutvus linnaga juuel päeval hakkab kõik sarnaselt eelmise päevaga pihta. Seda puhku tehakse põhjalik ultraheli siseorganitest, et välistada iga viimanegi kõrvalekalle või haigus, mis võiksid ohustada last või surrogaat tema. We speak about surrogates. We create. We are creators of new life. We don't make abortions. Yes, we don't kill anything. Opposite, we are creating. That's why, yes, we have sometimes letters from our like religious organizations, like, guys, you're doing wrong, it's not perfect. But before to make a criticism, everybody who want to make a criticism for surrogacy, for IVF, for egg donation, guys, create something and then we will speak with you. Peskovi kliiniku surrogaatemanduse osakonna juhataja, doktor Vladislav Peskov, räägib, et surrogaatlusega alustati kliinikus 2006. aastal, sest paare, kellele parimat lahendust ei leitud, oli kogunenud liiga palju. Miks on aga surrogaatlus ka Ukrainas negatiivset tähelepanu saanud? I'm understanding the question, but first of all, I would like to speak about our clinic and about our company. Speaking about other clinics and our clinic. So every clinic has as well as good as well as bad features. It's completely normal. But all depends on the desire of the couple. It's not recommended to use any clinic which you found the first in the internet in Google. I can to say everything very beautiful, yes? You can to see the very beautiful website, but we, for example, were given a real experienced people who completed with us whole program from first sperm sample given up to the baby birth and document registration. Are there clinics that work illegally in Ukraine? Yes, we know. Everybody this know. It's famous in internet. I prefer don't say the How names. How can they work? It's their scams. I don't prefer to speak about somebody else. Let's speak about us. Kuid ka siin samas pooleteise miljoni elanikuga Harkiv linnas leiab kümneid võimalusi, kuidas surrogaadi abil last saada. Enamasti vahendavad seda teenust mingid agentuurid. Räägitakse siiski, et nendesse agentuuridesse võibki raha sisse jääda maksma ning kliinikud ja surrogaatemad ei näe sellest sentigi. Nii lahkuvad paljud vanemad, siit ka kurbuse ja tühjade kätega. Sellepärast lõpetas ka Feskovi kliinik 2014. aastal taoliste agentuuridega koostöö. Kliinikujuhi Aleksandr Feskovi poeg Vladislav räägib, miks taoliste vahendusfirmadega, mille küüsi langesid kord ka Daisy Erland, koostöö lõpetati. We ended with them because agency don't prefer to make a result. They prefer to make a process in order to make more money on this. For example, no, let's tell you the one story when a couple comes to clinic, Spain couple, they freezing sperm and then disappear for 1 year. Then after 1 year, they come to clinic and say, where is our baby? But we say, but you disappeared. And then in discussion, we understand that agency here written the messages like clinics do the IVF, nothing works. Sorry, and they paid. Veel üks punkt, mis on saanud palju kriitikat ning tekitab küsimusi, on surrogaat emade valik. Öeldakse, et paljudes kohtades ei pruugi nad saada piisavalt toetust ning ka põhjaliku taustakontrolli. Kuidas Feskovi kliinik surrogaat emasid valib? First of all, we must understand that there are no women who is ideal to be surrogate mother. It's not job, like I'm perfect surrogate mother. Surrogate mother can be or acceptable for conditions of surrogate mother or not acceptable. In our clinic, it works this way. First, she comes, first time to clinic, she views the website, she reads the contract, sometimes they come in with their lawyer to check how we guarantee their conditions with cooperation with us. And before embryo transfer, she stays 3 months in the list.
when she every week comes to clinic to give step-by-step examination before surrogacy. And we check all bad habits, smoking, alcohol, and ate funny metabolism in the urine in order to avoid participation of the drug user surrogate mother. The second thing, during this 3 months, she undergo 2 times the psychologist because it's very big responsibility to be a surrogate mother. And psychologist examinations, it's critically important. And this approach allows for our clinic to take 2 from 10 surrogate mothers who we, for example, 2 women from 10, they will be accepted to surrogate mother. Have you had any bad experiences also with the surrogate mothers? The surrogate mother, we had only one very bad experience, but it was surrogate mother from intermediary agency. They have taken the surrogate mother it was about 2008. No, I was studying in this time. They have given a surrogate mother, married surrogate mother, for German couple, and it were very big complications because surrogate mother was shocked, people was shocked, embassy was shocked. No, that's why now we don't have such situations. Kuidas aga tegeleda nii delikaatse ja keerulise teemaga, kus just sünnitanud naine lapse kohe ära annab, nii et kõigi osapoolte hinged terveks jääksid? Psychologist explains here, look, you are like perinatal nanny, like babysitter, but you sit with baby not in the room, you sit this baby in your abdomen. You should to be like employer of the couple and clinic like an agency who gives babysitter, explain in this way. And then surrogate mother understand, it's not my. It's just I'm babysitter, nothing more. It's not like machine, like incubator. I know that many clinics are comparing surrogate mother with incubator, but I'm not agree with this at all. It's first of all, it's woman, it's human, but it is a babysitter for this period. Ka peagi uuesti surrogaatemaks hakkab Tatjana tunnistab, et teeb seda kui tööd. Kuid kui kerge või raske, on siiski 9 kuud kantud laps kohe pärast sünnitust ära anda. После рождения, конечно, бывают разные эмоции. Я как бы тоже стараюсь на протяжении всей беременности думать о том, что это не мой ребенок. Ну, как бы я только как инкубатор, так в кавычках, да, скажем. Ну, как бы радость есть. Есть и разочарование, потому что, ну, ты знаешь, что ты вынашивала этого ребеночка, что он был в тебе внутри, что это часть тебя, и его нужно отдать тоже, как бы, такие вот двоякие чувства. Вот, ну, и я видела лица людей, которые получили эту свою мечту долгожданную, они очень счастливы, и мне это доставляет тоже огромное удовольствие подарить людям счастье. Я могу помочь человеку. Это очень, ну, как бы для меня это очень значимо. Aga enne veel, kui Daisy Erlendel minekule seavad, saavad nad suure uudise. Kliinik on otsustanud neile senise keskmise ja 50 000 eurot maksnud paketi asemel anda sama raha eest poole kallima. Selle hulka kuulub näiteks ka lõpmatu hulk viljastamise katseid. Kuna meie paketis ei ole sees mingisuguseid geeniuuringuid, täpsemalt nagu mingisuguseid haiguseid, et mingid asjad ei ole meie paketis. Et kuna kliinik on nii õnnelik, et me oleme siin ja me oleme noored ja siis nad teevad selle meile tasuta väga tore uudis. See siiski maksab päris mitmeid tuhandeid eest, nagu ma aru sain. Aga kumb siis tuleb? Olete tänaseks ära otsustanud ja kokku leppinud? Ei. Las nad valivad ise ja jääb siis see tulek, mis tuleb. Kui on võimalik, siis kaksikud, üks poiss, üks tüdruk. Kui ei ole võimalik, siis tuleb mündi viskamine. Samal ajal, kui Daisy Erlend enda kopsudest röntgenit tegema kiirustavad, jätame nendega selleks korraks hüvasti. Senised testid on näidanud, et nad on terved kui purikad ja vajavad lihtsalt veidi abi, et saada võimalikult palju kvaliteetseid muna- ja seemnerakke. Nüüd tuleb paaril Harkivisse tagasi minna umbes kuu aja pärast ja siis saab kehavälise viljastamisega juba ka reaalselt algust teha. Mis teist edasi saab? Edasi saab nüüd röntgen ja homme kohtumised lõplikute arstidega, kes annavad meile viimased hinnangud ja siis on selleks korraks kõik. Kõige suurem osa on tehtud. Et enam nõelaga torkimisi ja väga suuri analüüse enam ei ole. Et nüüd on juba kõik selline teoreetiline rohkem.
Doktor Feskov usub, et kohtume Taisi, Erlendi ja nende lapsega mitte hiljem kui pooleteise aasta pärast. Taking into consideration their age, sperm, follicle count, we expect to have those parameters with timing. So they will have a baby? In all cases. Aitäh! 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 Aitäh!